Video betul. Ya, pada hari ini tanggal 1 Februari di hari Imlek, kita sudah berada di kebun kurma. Saya, istri saya dan Fatar sudah di atas pesawat yang dimodifikasi menjadi pusat oleh-oleh. Nah ini pesawatnya, loh pesawatnya. Ini pesawatnya. Nah ini pesawatnya, itu kepalanya, itu kepalanya. Oke, sampai ketemu lagi. Dadah.